Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita kita, tetap datai merindang kita taja pan sehari tu angka amat enda ulih mayuh angka siti tu aja deka natai ka aku tang kira bisi meh nya kena kita ngendiau kediri ninduk kediri lemai legi enti agi ka ninga ulang baru ga nyadi au bisi utai ka da pesan utai ka da tanya aku laban. Bisi ga madah ke mayuh enda dedinga munyi jaku tauka aku ke becherita ba channel siti tu. Aku enda nemu nama kebuah. Nyadi duji ka aku ngena ngaku ditu dinga ku terang ga da pelaba ka aku nama nya ari signal iya ke enda kuat kebuah munyi iya ke enda entu dinga kini tauka bisi masalah bukai. Aku ngechik aku empu mic tu kena aku ngerakam iya pan manah duji ka aku dinga ka aku ba utai bukai ambih duji ka aku ba telefon anak aku pun aku bisi nguji lalu pia mega da pasang aku ba utai bukai terang magang ga ila alit endar ati aku aku enda nemu masalah tu tang enggau naka ulih aku nguji ngarap ke iya nya manah meh. Terang meh dinga kita enti asai iya agi enda terang angka dipelaba ke signal ba endur kita kini kurang tauka bisi masalah bukai aku enda nemu minta ampun tau laban enggau naka ulih aku nguji uhh ngambi ke terang da dinga kita munyi ku aku tang kati ku enggau enti nya bisi masalah ba kita dia nya di aku arap ke masalah nya. Tumu teputar meh. Nyadi ngambi ke enda entu masau pengawa, masau jam aku berengkah enggau cherita kitai peninga au penatai aku ke lemai tu ka nampung ke cherita ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 15. Tusun ke 14 kemari. Cherita ngelambai leka ka aku naka bala sida ngelambai. Mujur amat sida iya ngelaban munsuh ke empat iko tang siko ingat kita enda mati enda dibunuh ngelambai. Iya ke nama Pana tang pending iya udah diputus ke ngelambai. Ngelambai bisi jaku enggau. Pana, enti dik enggai madah ke jalai ngagai menua kita, dik bunuh aku. Tang enti dik ka ngemai kami bejalai nuju menua kita, datai ba menua kita din ila dik anang ngaga ulah ngaga hal, dik aku lepas. Pia dek ko ngelamai. Nyadi ninga jaku ngelamai nya munyi nya dia mah Pana setuju kenu ko ngemai bala sida ngelambai bejalai nuju menua sida iya. Tang nya agi jauh nya dek nemu baru udah ngelebus ari entara menua ngelambai ke nangkap siko nya laban tiga iko au Bujai, Siting enggau Kalang udah mati. Nyadi maya sida ke bejalai debai pana nuju ngagai menua sida iya kin kenu ko macham utai ke pansut ba pala pana nya. Nyadi ba rumah sida iya dikira iya orang ke sigi tegal orang ke enda sigi selalu ngayau ngelama tu selalu mindah ba sida iya dia. Kira udah nadai agi laban tiga iko nya meh Bujai, Siting enggau Kalang udah mati magang. Nyadi enti debai iya kia sigi temu sida serumah nya. Sema idup engka iya aja tauka iya enggau bini aja. Pia deh ko runding pana tu nadai ga entu tuju. Enti aku tu enda ngemai nya kin dibunuh sida iya ga aku tu. Pia deh ko runding pana. Nyadi nyu kepuas puas iya berunding, iya empai tulih ke runding bukai. Majak ke bejalai aja laban nya sigi agi jauh. Bejalai sida iya nuju rumah sida pana kin. Nyadi sida nanya meh ni pengelama penyauh kitai tu agi bejalai pia deh ko. Sida iya sigi enda nemu pana nya runding jai. Sigi amat nuju ngagai menua sida iya meh. Ko ko sida iya laban kebuah pia pana udah de degap ngelambai nya deh. Enti enda madah sigi dibunuh. Aa nya kebuah sida ngumbai pana nya takut deh tang sepemanjai jalai sida iya nanya penyauh iya agi jauh ko pana. Pana ngiga runding nyadi kenu ko cherita. Maya nya, tinduk sebedau tinduk pana berunding. Maya ke bejalai pana berunding. Berunding ke sida serumah iya sigi abis laban orang tu. Iya ga meda bala orang nya mayuh. Ha dini ati dia enda takut deh. Nadai tuju deh ngemai kin enti nitih ke iya. Kira ke nyau bisi pejalai ngempat lima hari da agi. Nya baru pana. Tulih ke runding bekeni ko ngelaban munsuh ke nangkap iya nya. Enti iya silap salah langkah iya endang sigi mati ditemu ke munsuh nya. Lebih agi ngelambai iya nemu udah meda empa ngelambai nya amat tak chukup kering mensia nya chukup tegal. Dini ati enda takut deh. Enti nyu ninga utai ke. Laban ngelambai nya maya ke bepantap tang enda berasai ngelaban bala sida iya. Nya iya nemu amat empa ngelambai nya tadi. Ari nya kenu ku cherita ba runding iya. Iya lalu mutus kediri enda ngemai bala sida ngelambai bejalai nuju rumah sida iya. Laban Raja Kayau sida dia nya udah mati deh. Ti debai kia nadai tuju pia ko. Nyadi sida pana tu tadi orang rumah aping kenu ko tuai rumah sida. Nyadi ba ba runding pana iya ka ngemai ngagai rumah baling. Nyadi enti debai iya ngagai rumah anung kenu ko laban sida dia mayuh da buah rumah sida dia. Ti debai ngagai rumah anung. Orang ke ba rumah Anung nya enda entu panjai enda rumah nya. Kurang lebih enggau rumah sida iya. Tang betaja pia tuai rumah Anung endang sigi agi bisi Kenawang Bilong enggau Prada agi bisi. Orang ke dikarap orang ba rumah nya tang enda chukup nangkup bala ngelambai tu. Pia deka runding iya. Dia mih tadi lalu ngerunding. Enda nuju rumah sida iya, nyadi rumah baling laban nya ke panjai temu iya, nya meh tuju. Pia deh ko. Nya. Nama deh iya lalu ngerunding ngemai orang tu ngagai rumah baling. Nyadi nyau kira menua hari da ka datai kenu ko cherita, orang nya nanya baru laban lama udah bejalai. Agi jauh rumah kita panah, pia deh ko ngelambai. Ah kira. Enti pejalai kitai lubah dua hari datai pia deh ko pana bejako enggau ngelambai. Nyadi ninga iya madah ke pejalai dua hari. Iya meh sida bejalai dalam sehari ngelambai lalu mai sida ngetu laban reti nya sehari da agi. Datai din udah udah ke hari ke nanya tadi. Nyadi ngelambai lalu bejako enggau semua sida dia. Nyadi beketo ke tu ngambi kitai bela nemu tuju kebuah ku ngemai iya tu. Nyadi tu ku umpan kitai maya kitai ke datai ba rumah sida iya din ila kita bukai anang guai enggau aku ngagai rumah awak ka aku niki ke rumah enggau iya dulu. Nyadi. Iya tu enda ngasuh enda asuh madah kitai tu munsuh. Aku padah ke orang ke ngiring tauka nganyung iya pulai sida ke tesat. Nya ko. Nyadi. Ngambi aku temeda ni pemanjai rumah, ni pemayuh orang dia. Ka meda pengamat enggau pemanah jaku pana tu. Enti pana tu nadai ulah nadai nadai ngaga tauka nipu kitai nyadi iya dilepas kitai. Tang enti ngaga ulah ila nadai ngachau aku nemu ngadu ke pia deka ngelambai tadi. Ngelambai kebuah ka niki kin ka meda orang ke ba rumah sida nya ko. Laban enti iya tak bisi te nyengala utai ke dipeda iya, iya enda entu berani ngemai bala iya nya tumbuh te niki ngelaban sida nya awak ke iya mupuk dulu. Aaa pia deka nyadi iya lalu bejaku enggau sida mung nya mesan lak ke iya aja enggau pana niki pia deka. Nyadi pana tu ninga randau iya baka nya ketawa pana dalam ati kenu ko ila deh sepek ku dek dek betegak empai nemu sigai deh sigai enggau ubang nya au sida tiga iya sigai ubang ngat nya. Datai din ila bisi satup dek. Aku tu enda mejugau. Pia dek ko. Panang tadi dalam ati ila dek sepek. Nya nama dek. Iya meh nyu bejalai kenu ku cherita angkat sida ari endur nya gaga amat mati pana tu. Nyadi pana sekali tu nadai dek tanchang ngelambai agi. Tang pending pana udah. Nadai da peda nya engka nya udah gerai deh meda penyauh nya bejalai deh nyu gerai tang taja meh gerai nadai meh pending sepiak sigi udah putus uhh. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke bejalai kin nyau udah kira da peda meh rumah nya enti da kangau endang sigi dinga enti da manjung ari nya dia meh ngelambai ngasuh bala sida ngetu dia. Nyadi iya tadi bejalai mentunda udi enggau pana niki ke rumah sida kin. Nyadi iya lalu mesan pana dek enti dek macam-macam pana enda niki tangga dek laban aku. Aku temu ke dek. Pia dek ko ngelambai nya bejaku enggau pana tadi. Nyadi kenu ko cherita pana. Enda ku meh macam pia deh ko iya. Tak nitih ka aku aja meh deh. Aku ngemai deh niki ke rumah. Pia deh ko Pana bejaku enggau Ngelambai. Nyadi maya nya seduai iya bejalai mentua udi tang nya ukai rumah sida Pana deh. Ukai rumah Aping. Pana tu orang rumah Aping. Nyadi rumah ke bai iya tiki rumah sida Baling. Nyadi. Dua buah rumah iya ke entara angi iya ke semak enggau rumah Baling, rumah Anung udah nya siti da nya baru rumah sida Pana kenu ko. Sida Pana tu meh selalu ngayau suba iya agi bisi sida Bujai sida Siting Kalang. Nyadi seduai iya lalu bejalai ngelambai nitih ke Pana ari belakang. Nyadi maya. Seduai ke datai ba tengah laman laban pana ke dulu ngelambai entudi iya. Pana lalu ngangau, Bisi ditu kita? Bisi di rumah? Pia deh ko pana ninga tak bisi orang ngangau. Dia meh ngat kenu ko cherita lalu pansut ngat tadi. Nyadi pansut inya tadi peda iya tak bisi pana ngelala sida tu ngelala pana. Apu bisi eh nama pejalai seduai deh. Pia deh ko ngat. Nyadi laban pana nya ke dulu. Pana lalu nyimbing-nyimbing ke mulut ngijap-ngijap ke mata iya ngelamai tu ari belakang enda meda kenu ko. Nyadi meda ulah ngat nya baka nya ka ne nemu. Bukai meda ulah pana nya baka nya ka ne nemu ngan eh kitu pia deh ko iya tu ngayung aku kami ke tesat deh pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya sida ngan orang rumah Baling tu nemu. Bala sida pana tu ngaga kayau anak sida ai suba. Tang sida tu endang sigi ngadu selalu ngaga kayau anak kediri. Tang sekali tu bala iya ke bukai deh nadai dipeda enggau ka pana aja pulai. Kenu ko nyadi sida iya uhh ngat nya tadi lalu ngelalu ke seduai nya niki. Ni bala kita ke bukai deh. Nama nadai enggau pia deh ko. Ngat nanya pana. Nyadi nyau berunding tudah ngelamai ke nganyung iya entudi nya. Laban iya nanya ke ni bala kita ke bukai. Nyadi ba runding ngelamai tentu tu ukai rumah sida iya. Anti tu rumah sida iya enda patut orang nya ni ni bala kita ke bukai. Tentu ne nya ni bala ke enggau dek suba. Tentu baka nya. Tang kenu ko maya nya pana nyaut sida iya nadai aku aja pia dek ko. Pana nyaut ngan. Nyadi meda baka nya, iya ke nyebut iya aja nya mulut enggau mata disimbing-simbing, mata dikijap-kijap iya. Nyadi nyau kepuas baka nya ngan lalu berunding bisi utai enda enda manah pia deh ko ngat nya tadi. Nyadi taja pengat nya bisi berunding ke utai baka nya kenu ko ngat lalu ngelalu seduai duduk lalu ngangau ke. Madahka tuai rumah sida iya, tuai rumah Baling. Nyadi, utai ke ditanya sida ngelambai lebuh maya ke nangkap pana tu suba, ambih utai disebut ditanya sapa tuai rumah kita, disebut iya magang-magang, sapa bala kita ke agi bisi. Din berani kering tegal ambih tanya iya. Nyadi enda tingat ke nya kini pana tu iya suba bisi nyebut sida mengguk sida siba sida lihi tuai rumah sida iya aping suba sebut iya maya orang nya ke nanya kenu ko maya sida ngelambai nanya. Tang sekali tu iya ke niki ke rumah ke iya laban iya nadai madah ke ngat. Utai ke nyadi laban ngelambai bisi ba belakang dia. Nyadi ngat lalu ngasuh seduai duduk nganti ditu sedulu. Aku madah ke tuai rumah baling angka iya bisi dibilik din. Seduai duduk ba ruai itu dulu. Pia deh ko ngat tadi. Nyadi kenu ko ngat tu ngemai duduk ba ruai tuai rumah baling. Nyadi ingat ne ngelamai nama tuai rumah ke disebut iya suba tuai rumah Aping. Nyadi sekali tu tak utai ke disebut ngan tuai rumah Baling. Nyadi kenu ko cherita maya nya ngan iya ke madah ke tuai rumah lalu bejako tama iya ke bilik tuai rumah unggal lain ne utai ke debai. Akih pana ba ruai kitai dia. Nyadi enti iya aku berati lebuh aku nanya pana tak ngijap ka aku mata tak nyinyit nyinyit ke mulut. Nyadi aku berasai enda nyamai ati meda utai ke debai nya. Anang anang iya tu udah ditangkap munsuh nya. Angka iya tu. Udah bisi dajal orang enda ngasuh nyebut tu nya. Nyadi enti nitihka utai ke digaga iya ngagai aku maya ke niki nya sigi bisi tanda-tanda nya. Pia deka ngat nyadi dik nunga temuai nya din ba ruai. Aku ngah belakang bilik tu bepadah ngagai kitai serumah tu. Ngasuh besedia ke utai ngamat munsuh nya laban nya dipeda aku ukai temuai. Nyadi pana madah ke nya orang ke nganjung iya tesat. Tang dipeda aku enda patut pana tu suba kitai nemu bisi begulai enggau sida bujai, sida siting, sida kalang ngaga kayau anak sida tu. Tang tu deh meda siko iya aja. Nyadi pendiau iya nya pan lain da peda peda aku. Nyadi tunga deh manah randau deh manah temuai siko aja nya iya ke enggau pana nya. Da pelaba pamai berani niki pia baka nya endang sigi ukai entu sengapa nya anang enda bejimat anang tumbuh ata jaku enda menuku enggau iya. Nganti bala kitai ke datai tiap magang. Ah nya baru kitai besaup ke iya. Iya enti iya agi siko baka nya. Ti kitai nyau besaup ngering ni negal ni pia. Nadai meh nya berasai. Pia deh ko ngan bejako enggau sida iya enggau tuai rumah. Baling tadi kenu ko. Nyadi tuai rumah Baling pansut keruai iya lalu lalu bejako enggau temuai nya iya ke begulai enggau pana nya. Apo Igat nama pejalai seduai kediri seduai aja pia. Pia deh ko. Nyadi nadai berita ka datai nadai berita ka nemuai Igat Pana nyu datai nyu ngenyit datai nama bisi pejalai ke enda tau enda deka natai ke tauka bisi utai ka dipadah angka bisi utai ke enda tau enda diperuman ke nyadi madah meh Igat. Ngambi nemu ga nesau kitai serumah. Pia deh ko tuai rumah Baling. Jampat enda tu rumah Baling tu nyebut tu baka nya. Nyadi kenu ko maya nya pana pedih enda ka nyaut nya. Laban ngelambai ita duduk ngimbai iya. Pamai macham jako iya sigi dulu laban ngelambai nya. Nyadi sida tuai rumah Baling tu pemeda pendiau ngelambai nya endang sigi munsuh nya dipeda laban ari perengka utai ke dikena iya nya duko tangkin iya, iya bisi ngemai sangkuh iya ga ngelambai tu kering enda dipeda taja pa ngelambai agi biak uhh biak ngelambai tu deh kati ku enda deh tang pengering ngelambai tu ukai tang ngering sida ketuai nya. Nyadi ari dipeda mata rangkal ngelambai pa udah nemu iya kering. Ari nya kenu ko taja pa sida nemu nya munsuh enti siko sama siko sigi enda entu berani meh naup ngelambai nya. Nyadi kenu maya nya tuai rumah Baling nitih utai ke dipadah ngat tadi enda ngasuh macam-macam jaku dulu laban iya nganti. Ngat udah betesau ngasuh bala sida besedia magang. Aaa nya baru iya nya tadi ka tauka ngemai bala iya besaup ke ngelambai nya. Nyadi pana tu sigi temu sida sida dia tang ngelambai tu orang kena dikelala sida iya. Nyadi sida enda sigi bisi nyangka ngelambai tu munsuh ke nangkap nat. Nangkap pana nya kenu ko. Nya lama deh udah nya udah meh sida serumah nya depadah ke ngat nya magang kulu kili dia mengat alu mai sida baum. Nyadi kitai anang tumbuh pansut ari bilik tu magang laban kebuah pia enggai ke iya tak rari legi. Angka nya tak tegal rari. Enda enda ulih kitai iya. Nyadi kitai bisi nya ngah baru rumah tu terus ke tanyu. Ari tanyu nyin kitai bisi niki ngah tanyu deh. Nyadi bisi mega ke ari bilik bebagi kitai. Anang ari siti penatai aja bisi ari siti ulu bisi ari siti ili bagi bisi pansut ari ari bilik tuai rumah. Nyadi ke ba tanyu tangga enda sigi dipa kitai magang. Empang tangga ke bukai enggai ke iya tak tumbuh tak nurun ari tangga nya. Angkai iya ka rari agi. Pia deh ko ngat mesam sida. Nyadi kenu ko enti sida nyu ngempang bepantap ke utai nyu berupai enda. Utai ke kena sida ngempang tangga. Sida ke niki ari tangga enta deh tak ambi sida sual kena muru manuk nya depelintang ne. Iya enti kitai tu sual nya pen enda mentu ka nyadi diperaka dek enti sigi enda ulih peraka dek ka ngagai tangga ne pia iya. Ari nya te chukup nya kira kena ngempang utai ke dia. Nya sida iya lalu udah besedia magang-magang. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke udah besedia dia mengat tadi lalu nikal ngagai ruai ngagai belakang bilik tuai rumah nya baru. Nyadi barang duko enggau terabai ngat udah disedia ke iya laban ngelambai ari bilik ari ruai sigi enda meda nyadi duko enggau terabai disandih ke ba dinding meh ke dalam bilik nyin ba bilik tuai rumah. Iya lalu ngangau ke tuai rumah ngasuh tuai rumah nya tama ke bilik ngambi utai ke de sedia ke bini deh pia deh ku iya. Nyadi tuai rumah laban udah ninga utai ke pesan ngelambai tadi nemu tuai rumah tama ke bilik dia ukai ngelambai uhh ngat tadi. Iya meh tama ke bilik ngat lalu bejako enggau tuai rumah baling. Sedia ke utai dek. Sedia ke utai dek tu enggau kami tu dah bisi tu. Enggai ke legi tumbuh pantap narai utai dikena dek. Iya enda nemu kitai. Orang nya siku aja dipeda kitai. Pamai berani niki siku aja. Pelaba ka aku engka tak tuko iya nya batu iya nya. Nyadi kitai bela besedia magang ngambi kena bela lek. Bala kedua udah suah ko ditanyu nyin tadi. Pia deh ko. Ngan bejako ngu tuai rumah sida iya kenu ko. Nyadi meda baka nya maya tuai rumah baling ke tama ngagai bilik iya kin peda iya bala ke udah besedia magang ba bilik iya dia. Nyadi. Ish. Enda ibuh meh aku tu enti baka nya. Kita tu mayuh amat. Utai ka siku aja iga ga enda alah kita deh. Tau enda aku tu. Pia deh ko tuai rumah Baling amat ga tetama ke bilik peda bala sida serumah iya ke iya ke udah ba bilik tuai rumah Baling nya ba bilik iya dia mayuh dia ukai tak sepuluh iko. Iya ke ari setak ulu pun baka nya setak ili pun baka nya. Nyadi kenu ko cherita. Sida nya udah mayuh amat datai kia nyadi nyau baka ke beranti sida iya. Maya nya pana tu tadi lalu madah ke empu ka kemi madah ke empu ka kemi dulu. Nyadi ninga pana ke madah ke empu ka kemi. Ngelambai tu tadi lalu upa enda nyamai ati. Aku kemi ke tuan long enggau ka kemi ke tanju pia ne ko. Ninga iya madah kediri ka kemi ke tanju nya baru ngelambai senang ati. Enti ka kemi ke bilik iya enggai ke madah ke orang da bilik din macam-macam. Nyadi enti kemi ke tanju tauka ke tanah dikira ngelambai. Nadai orang dipadah ke din. Nyadi, sema iya macam-macam rari din sida serumah dia punas belaban laban sida iya legi. Ha pia deh ko runding lamai tu. Enda ga ngelamai irau meda iya madah empu ka kemi ke tanah deh. Ngelamai lalu nuduk duduk dia nganti tuai rumah nya ke tama ke bilik kumbai ngambi utai dempa sida seduai ke datai dia. Kenu ko tang tuai rumah enda pansut agi. Laban bala iya nya mayuh. Nyadi pana lalu kemi ke tanju. Maya pana ke kemi ke tanju, iya meda bala sida ke serumah nya udah besedia magang ba tanah tengah laman din kenu ko Apu. Pia deh ko pana. Nasib kita nya nemu deh. Musuh nya musuh. Nya nengka ku peda deh pending ku tu. Putus tu deh laban iya. Pia deh ko pana tadi. Aku mai mai ke rumah kami kin laban bala kami serumah iya ke kering iya ke tegal sida bujai siti ambih dibunuh sida iya. Mayuh bala sida tu din tengah laban din din putus tisi belaya din ba ujung rumah kitai din mayuh sida iya. Pia deh ko pana nyadi anang munyi kita nya bunuh kita dulu tu raja iya. Enti tu udah ulih bunuh kitai bala iya ke bukai lagi enti iya enda mayung nyamai kitai ngelaban nya kin nyerang nya kin. Pia deh ko. Pana tadi bejako. Ooh ninga pana madah ke nya musuh. Sida nya tadi lalu enda kayang-kayang lalu niki nyau berebut laban musuh ke siko aja ka bedengah ke nya. Enggai dudi bala nya mansang sida iya kia. Nyadi orang ke ari tanju nya udah beketerjat aja tama ngagai niki ari ari tangga tadi datai ba tanju nya beteredup aja. Dia meh orang ke ari bilik ninga sida ke ari tanju nyudah. Bekeda nya aja tanju ne lalu pansut magang ka bala sida ngat nya tadi. Ninga bala sida ngat nya tak nyu enggau panjung panjung pansut dia tadi. Dia murang kari setak ulu setak ili tak pansut kia magang magang. Apu. Nipu aku mepana tu tadi deh. Pia deh ko. Ngelambai nadai ngawa. Iya nipu aku. Ditu ga bisi. Dulih ka aku. Iya amat udah ngerari kediri. Bisi maya iya ulih aku. Pia deh ko ngelambai deh. Nyadi kenu ko cherita sida ke ari bilik ari setak ulu setak ili ari tanju lalu begelumu mansang ngagai ngelambai ke benung duduk ba ruai tuai rumah Baling dia. Nyadi meda sida tak mayuh lalu ka nyerang kia dia meh ngelambai lalu niri kediri kenu. Duku nang sigi udah ba punggung iya. Nyadi sangkuh nya ke dame iya laban nya disandih ke derebah ke semak endur iya duduk tadi. Nyadi maya iya ke ngangkat kediri nya sida nyepi rumah tau berasai beguyang endur iya ngangkat kediri. Pama penegap rumah sida tu kenu ko. Dia meh sida tadi enda jugau ga sida iya laban enti kitai dudi iya nengah kitai pia deh ko. Nyadi kitai wak ke dulu. Jenak dia iya lanchat enti kitai nyu seretai terengkah. Nadai meh iya nya pulai kidup lagi. Pia deh ko bala sida nya amat enda jugau sida iya bela ngayun ke sangkuh sida iya ukai duko kena sida lo. Ngayun ke sangkuh sida iya ngagai ukai ngayun nya nikau ke sangkuh sida iya ngagai ngelambai ke benung bediri ngangkat kediri tadi. Nyadi sida iya nikau ke sangkuh jam kitai lu semetap 33 minit akai kira enda nemu nya kena nemu nya salah sangkuh tikau sida jam tu dulu kena te 33 minit semetap. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 15 leka ke aku ditu nyadi. Tusun ke 16 dinga kitai baru pegila nyadi pesan aku ngagai bala ke bedau subscribe au minta kita subscribe like and share share mayuh-mayuh au ngambi mayuh agi kitai ke bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu. Nyadi ba tusun 16 ke ka datai tu kitai nemu ulih giga iya enda pana ke ngerari kediri ke nipu inya tadi. Nyadi ba tusun ke 16. Kitai ninga au. Nyadi nya aja meri besai terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih ninga.